Also den, den hätt ma jetzt mal gschafft. Schauen ma mal. Is da irgendwas um den Schrein rum? Schaut net so wirklich aus. Juhu! Also dann fliegen ma mal obi. So, bleed is bloß, dass mei Pferdl auf der annern Seite is. Das heißt wieder schwimmen. Ja. Schad vielleicht der Kondition net. Und außerdem, I am splashing, I am splishing. Na, Mann. Mehr, I am bathing, get me clean, try to find my horsey fine. Ah, da is er ja. Geh weiter, Blackie. Auf geht's zum Stall. Ich muss dich ja noch registrieren, weil bis jetzt bist du ja eigentlich ja noch gar net registriert. Du gheerst mir eigentlich noch gar net wirklich. Brav. Ja, ja, alles gut, alles gut. Kein Problem, Blackie. Das is schön, ja, ja, so bist brav. Ja, brav, Pferdl. So, nochmal spurten. Jetzt werden ma schon langsamer, langsamer, weil ma müssen jetzt da mal links abbiegen. Das weißt du schon, oder? Ja, Lange, das weiß ich schon. Ja, Linke, das weiß ich schon. Da is ein Brocken, da müssen ma drüber. Ah, ich mag keine Brocken net. Und wieso magst du keine Brocken net? Ja, mei, die machen mir halt nur Angst. Nix zum Fürchten. So, jetzt sin ma schon da. Siehst, alles gut gegangen, oder? Kein Problem mit der Brücken. Is net eibrochen, nix. So, jetzt ein bissel angeben. Haha. Oder? Ja, angeben is immer gut. So, ja, und jetzt, was machst du denn jetzt, Linky Pinky? Ja, die registrieren halt. Ja, passt schon, klar. Ja, logisch is das beim Pferdl, weil wenn ich's geklaut hätt, dann kann das net registrieren, oder? Ja, ja, jetzt geh weiter, Alter. Ja, is in Ordnung, 20 Rupien. Ja, is ja wohl klar, oder? Black Beauty. Scheiße, sieh grad, Black Beauty geht gar net. Ja, dann is es halt einfach Beauty. Nimm ma halt den Namen her. Spitzname is sowieso Blackie. Link, how to spell beauty? Geh weiter, so bleed bist jetzt auch wieder net. Halt's Maul, Lange, du tippst ja, oder? Siehst? Weißt das doch eh. So, dann. Ja, logisch will ich's, weil hätt ich sonst net da, oder? Und ich nemm mein Pferdl gleich mit. Und lass ma's da. Na, lass ma's da. Ich glaub, ich schnapp mir gleich noch ein zweites Pferdl. Ja, Blackie, is gut. Sei net eifersüchtig. So, und was will jetzt der Depp? Ja, klar, weil du so gut im Rodeo-Reiten bist. Ja. Alles klar. Ja. Ja. Also, servus noch halt. Ich schnapp mir jetzt nur ein anderes Pferdl. So. Schauen wir mal, da müssen doch Pferdl umeinander. Ah, da sieh ich schon welche. Gut. Ausdaueressen hab ich noch. Ha, blöder Zirnbock. Schleich di. Der hat mich fast über den Haufen gerennt. Depp, der Blöde. Das war auch interessant. Nur mal schwarz-weiß. Naja, aber zweimal. Ah, das is silbergrauer. Ah, na. Ihr Quadratschädel schon wieder. Was wollt's denn ihr eigentlich? Ihr Borngelkramer, ihr Schirchen. So. Einmal, zweimal, dreimal. Scheiß Fledermais. Schleicht's eich. Ah, der nimmt sie. So. Müsst jetzt eigentlich haben, oder? Ah, Scheiße, da fehlt noch a Schädel. Wo is denn... Ah, der hat er sich schon wieder gfreit, oder wie? Du mit deim Flitzebogen kannst mir gar nix. Was? Du Arschloch! Du klaust mir net mein Schädel! Hast es davon. Wieder gemacht. Die guten Sachen einheimsen. Jetzt schauen wir, wo die Pferde sind. Da hinten sieh ich schon. Ah, vielleicht sollt ich mal da auf den Bogen auffikraxeln. Kannt das mal beobachten, wo der Führer steht. Also der Anführer der, naja, Herde bei drei kann man schlecht sagen, aber ich glaub, das ist der Silbergraue. Jetzt schauen wir mal, warten wir mal ein bissel, wie's ausschaut. Ja, ja, der Silbergraue is, den schnapp ich mir. Und wo laufen sie jetzt hin? Ja, muss jetzt hinterher. Oder? Na, schauen wir noch mal. Vielleicht kann ich ja fliegen. Ja. Ich glaub, das Fliegen is gar keine blöde Idee net. Das is auch schon wieder so blöd. Zwei von den Drecksfledermäus. Habt ihr's davon. War jetzt schon ein wenig lustig. Der eine links, der andere rechts. Ah, a Schatzkistel. Was is denn da drin? Feuerpfeile. Ja, die kann man schon brauchen. Da sagen wir net nein. So, jetzt schauen wir mal, wo jetzt die Hottis sind. Oh, Scheiße, mehrere. Und zwei Silbergraue. Welchen schnapp ich mir jetzt da? Schauen wir mal. Vogel, pfiat di, gibt's da gutes Essen. Welchen nemm ich jetzt? Ah, diese Dreck-Schleimdinger da. Ah, da hab ich ein Haxerl vergessen. Reg mich jetzt net auf, du blödes... Was? Du kriegst mich da? Wieso hast du das davor? Die mach ich alle. Wo bist du? Da bist du ja. Weiter, weiter. So, hab die. Was mach ich denn jetzt? Auffikraxeln oder gleich anschleichen? Ach, gleich anschleichen is, glaub ich, gescheiter. Ah, aber fliegen, glaub ich, wenn ich Glück hab, vielleicht. Schauen wir mal. Ja, ja, ja. Und das ist die eine Herde und das ist die andere Herde. Ah, in ehrem wo ich... Ah, Scheiße, zu kurz. Hinterher. Aber schleichend. Schleichfuß-Indianermäßig. Tarnung nehmen. Vielleicht sich da hinten noch verstecken, dass er mich nicht gleich sieht. So. Blöd is nur, weil halt da zwei umeinander stehen. Ich glaub, ich kraxel auf, das kannt auch sehr ausgehen, dass ich, wenn ich da umflieg, ja, schauen wir mal. Ganz ruhig. Ah, Scheiße, Dreck. Ja, aber mein Silbergrau hat mich nicht gesehen. So, und jetzt umfliegen. Ah, Scheiße! Ah, scheiß Timing. Der Laffer. Ah, vielleicht nicht so gescheit. Ein bissel geht noch, ein bissel näher dran. So, und jetzt langsam, ganz ruhig. Bist ein braves Hotti, bist ein braves Hotti, ja, ganz gut. Ha, hab die! Und jetzt reit ich die ein. Ah, scheiß Kondition. Was? Ja. Ja, milligst am Arsch. War's doch zu spät. Und mal hinterherlaufen. Ah, jetzt langsam wieder. Ganz langsam anschleichen. So, Hotti, jetzt gheerst der Katz. Jetzt hab ich die gleich. Ja, siehst, hab ich die schon. Ja, brav. Ja, brav, Swati bist. Ja, brav, ganz, siehst? Bin ja gar net so schlimm, gell? So. Jetzt reit ich di noch e bissel ei. Weil galoppieren, das machst du doch ganz gewiss, oder? Ja, brav. Brauchst das net umeinander spinne. Ja, net bocken. Na, na, na. Bist ja brav. So. Wie schaut's mit Galoppieren aus, hä? Ja, gut, brav. So, ja, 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 bist ja gut, Horsi. Ganz brav, ganz brav. So, ja. Was wollt denn der da mitten im Gras? Hat er gemeint, dass mer den gar net sehen, oder wie? Ja, ja, ja. Is ja gut, nix Schlimms. Mir sind schon halbert auf dem Weg. Ja, sehr brav. Ja, ja, ja. Ah, schöner Sprung. Uah, scheiß Bienen. Geh weiter. Das ist bloß ein Baum. Geh halt rum. Geh weiter. Und jetzt raus. Nicht, dass se uns noch stechern. Geh weiter, es war bloß ein Busch. Ja, das machst, gell, durchs Wasser laufen. Ja, gut, Swati. Und nochmal zurück. So, jetzt gehen wir schon langsam mal zum Stall, oder? Ah, schön seitwärts gelaufen. So mag ich das. Hey, hey, was ist denn jetzt? Da ist ja nichts Schlimmes, da sind ja bloß ein paar Schwammerl umeinander. So, und jetzt aber. Ja, schön den Weg folgen. Brav. Ah, diese Drecksarschlöcher da. Irgend so ein Sternelwerfer ist da wieder da. Und den krieg ich nachher noch. Aber erscht mal die Deppen weg. Boah, scheiße, jetzt hat er mich doch noch gekriegt. Aber wart noch, das war das letzte Wertel. Ah, wo ist denn der Dreck-Sterndelspucker? Da rechts? Oder hab ich mich jetzt da täuscht? Nein, war er nicht. Oder? Schnapp mir erscht mal das Zeug da. Okay. Waffen gehen nimmer mehr. Schnapp mir das andere Zeug. Kruzifix, du Arschloch, du! Aber jetzt hab ich die. Ja, war's doch durch das. So. Die schießen wieder. Ah, da reicht das Schwert. Pfiat di, Arsch. Und danke für die Luftballons. Das sind wieder die Deppen von Bockblins. Wo ist jetzt mein Pferdl wieder? Ah, da ist es ja. Ja, grüß dich. Ja, komm her, komm her. So, und jetzt halt, auf zum Stall. Badam, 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 babam, babam, babam. Ah, schöner Sprung. Brav, Silvester, brav, Silver. Und weiter. Schneller. Ja, so ist gut, so ist brav. Ist da was? Sollen wir da schon langsam mal runterschauen? Boah, die blöden Wasserbrunnen. Ja, ja. Sollen wir mal nachher mal anschauen. Geh weiter, auf den Weg zurück. Jetzt gehen wir zum Stall. Brav, ja, ganz brav bist, ja. Machen wir einen Show-off. Mit Schwert und Tanzen, hä? Naja, tanzen muss nicht sein, aber. Oh, was ist denn, was ist denn? Da gibt's nichts zum Bocken. Geh weiter, jetzt zum Stall. Brav, ja, ja, ganz brav bist. Super, Silver. So. Und jetzt? Ko Angst, is nix Schlimmskes, bloß en Sattel. Oder Zammzeig. Aber erscht, glaab ich, sollt ma was essen. Ja, ich woaß, erscht des Pferdl, dann der Reiter, aber des war wieder bleed gelaufen. Okay, des schmeckt ja, ja, feiner Apfel is des. Ja, ganz fein, gell, des schmeckt, ja. Wenn ich nachher Karotten hab, dann gelbe rumkrieg, kriegst a welche. Die werden dir a schmecken. So, und jetzt halt aber. Ja, klar mag ich des Pferdl registrieren, umsonst hab ich's ja a net ganz hergebracht. Ja, des is mei Pferdl, weil ich's selber gefangen hab. Ja, tu's halt, registrieren. Ja, ja, passt schon. 20 Rupien, des passt schon. En Name für en Pferdl? Ja, klar, Silver. Dark Silver. Ach, Dark Silver geht ja wieder net. Ah, zu wenig Buchstaben. Ja, dann halt die Silver. Sollt ich vielleicht nachher Big D nennen? Na, des is zu Harry Potter-like. Silver is better. Dum, dum, dum. Jetzt is des L, V. Ja, so hammer's. Ja, soll's sei. Ich nemm aber jetzt, ja, wen nemm ich jetzt mit? Eigentlich Blackie oder Silver? Nimm Blackie mit. Ha, Blackie, mach e bissel auf ganz cool, oder? Bissel Showdancing. Was hältst denn davon? Ja, ganz e gute Idee, Langi. Link. Jump, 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 sideward dancing, walking. Ja, was bist denn du für e Händler? Nein, ich hab mich net verlaufen. Gut zum Wissen. Sorry, aber du bist an dem Stall, also bist net auf dem Weg zu dem, naja, vergiss es, mit Idioten reden ma nimmer. Schauen ma, was der andere Depp zum Sagen hat. Ja, was für Forschungen? Ah, Blutmond, ja, was is des? Aha, e roter Mond, Vollmond, aha. Ja, des nennt sich Blutmond, ja, gut. Aha, alle Monster werden wiedergeboren. Ja, des is zwar bleed, aber interessiert mich jetzt eigentlich a net, ich hab kein Problem damit, weil sonst wär's zu langweilig. Und der Mond heut? E dünne Sichel, ah, gut, kein Problem. Du willst den Mond abbeißen? Naja, gut, ich weiß, was du meinst, aber naja, e dünne Sichel schaut einfach scheiße aus. Vollmond, wenn dann. Ja, ja, passt schon. So e Lunatic. In zweifacher Bedeutung. So, geh weiter, Blackie, auf nach Kakariko. Wird Zeit, dass ma mit der Impa gehen. Mal schauen, was die Alte uns verzapfen kann. Hey, wollen ma drüber springen? Ja, gut. Dann halt net.